Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 8 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Dyosez Port Victoria in ganny son nouvo levek, Monsenyer Alain Harel, ozordi le 8 Desanm, ki lafet Imakile Konsepsyon, patronn dyosez. I enportan ki bann biro ladministrasyon distrik i ganny byen mentenir e kapab pli byen kordin servis ki zot ofer. Sa i pwennvi de minis ki'n konmans en seri vizit kot bann biro ladministrasyon distrik atraver pei. Kelly Mary Annette in ganny kouronnen Miss Seychelles 2020-2021. Nou al lo bann detay bilten. Ozordi le 8 Desanm, lafet Imakile Konsepsyon e dyosez katolik Port Victoria in ganny son nouvo levek, Monsenyer Alain Harel. Sa apre ki levek sortan ki'n responsab sa dyosez pandan sa dernyen 18 an, Monsenyer Denis Vieux, in pran son retret. In annan en seremoni pandan lanmes ozordi pour ofisyelman pas pouvwar avek Monsenyer Alain Harel konman levek dyosez Port Victoria. Sa seremoni ti osi asiste par Prezidan Wavel Ramkalawan, son madanm, Vis Prezidan Ahmed Afif, Speaker Lasanble Nasyonal e dirizan lopozisyon Sebastien Pillay, bann minis e lezot envite. Lo konmansman seremoni, Kardinal Maurice Piat, ki osi Prezidan Konferans bann Levek Losean Endyen, ti demann Monsenyer Harel pour montre kongregasyon son let nominasyon sorti kot Lepap François, konmkwa in ganny apwente konman levek dyosez pour Port Victoria, e apre sa, Viker Zeneral, Per Edwin Mathiot, ti lir sa let avek kongregasyon. Sete Kardinal Piat ki ti remet lakros avek Monsenyer Alain Harel, en lakros ki Kardinal Majero ti'n fer li kado avan son lanmor. E lamwari nouvo levek Harel, ki'n fer par artis Egbert Marday, i depikte son moto ki "Vous êtes le sel de la terre, la lumière du monde". Apre ki ti'n resevwar son lakros, tou bann pret ki ti la ti sakenn son tour pas devan li pour rekonnet li konman zot nouvo levek. Kardinal Piat in dekrir Monsenyer Alain Harel konman paster ki'n ganny swazir pour diriz Legliz Sesel pour son leksperyans pastoral solid e asire, dabor konman en pret Moris, konman viker episkopal e apre levek Rodrig. Ce qui m'a touché depuis mon arrivée en tant que représentant du Saint-Père dans les églises des îles de l'océan Indien, c'est sa solidité et en même temps son dynamisme et son engagement pour rendre la pastorale toujours plus adéquate aux besoins de notre temps, notre temps qui voit une société en constante transformation. J'ai perçu en Son Excellence Monseigneur Harel un pasteur qui a assumé la conception d'église du pape François, c'est-à-dire une église en sortie, une église qui n'est pas renfermée sur elle-même, ni rigide, et qui dialogue avec tous. Une église comme un hôpital de campagne pour adoucir les blessures et donner espérance à son peuple. Pandan sa seremoni, en manm kongregasyon, Erika Derjacques Inacio, ti fer prezantasyon dyosez Port Victoria avek nouvo levek katolik. Depi konmansman, dyosez in annan en kantite pwen for. In annan bann larises, bann mouvman e formasyon dan dyosez. Me in osi fer fas avek bokou defi pour al zwenn bann ki pli feb e bann ki krwar diferaman avek nou. Ozordi, nou annan en gran lazwa pour akeyir ou dan nou dyosez konman nou nouvo levek dyosez Port Victoria. Lekspektasyon bann katolik e bann lezot kretyen e lezot denominasyon i relativman o. Nou priye ki Lesenyer i donn ou lasazes neseser pour gid nou pep lo semen lanmour, lafwa e lesperans dan Zezi. Ler i ti pran laparol, Levek Emerit Denis Vieux, ki'n pran son retret, ti dir ki sa santiman ki i pe santi ozordi i parey sa enn ki ti pe santi 19 an pase, ler i ti ganny ordinen konman levek dan Stad Linite Roche Caiman. E in remersi Senyer pour sa 19 an ki'n pase Sesel. Akoz vreman mon'n santi ki mon'n ganny tre, tre byen akeyir e ki sa vreman in fer mwan konmsi sanz mon lidantite, mon vin en Seselwa. Mersi Monsenyer Harel, mon sir i pou fer tre byen. Nou diferan toulede. Me byensir nou dan menm legliz epi nou partaz menm lafwa, me konmsi nou personalite pa menm parey. E sa se byen, akoz mon santi ki bann bezwen legliz e lasosyete Seselwa ozordi pa menm parey 2001 ler mwan mon'n vini. Alor, mwan mon'n fer sa ki mon kapab e mon hand over avek en gran lazwa e en gran soulazman pour ki li, li pran sa baton, sa temwen e i kontinyen travay Senyer. Dan son premye lomeli antan ki nouvo levek dyosez Port Victoria, Monsenyer Harel ti koz lo lenportans ekout parol Bondye. Oui, nous dit le livre de la Genèse, Dieu li touzour à la recherche de l'Adam, de l'Adam des humains. Adam, où es-tu ? Adam, où en es-tu ? Kot to finn arive dan konstriksyon to limanite ? C'est du reste les premières paroles que Dieu adresse aux humains. Adam, Adam, imen, mon pa finn kree twa konm en robo avek lentelizans artifisyel, to pa programe. E pli lwen dan le liv de Deutéronome, Bondye pou dir, imen, mon met devan twa le bonheur et la vie ou bien la mort et le malheur. Wi, imen, Adam, to pa kree pour et esklav, me pour et lib. Que fais-tu, humain, de ta liberté ? Où es-tu, Adam ? Où en es-tu avek to responsabilite imenn ki mo finn konfye twa pour devlop sa later e en prendre soin ? Ce sont autant de questions que Dieu adresse nous personnellement, nou ki dan sa katedral, me osi tous ceux et celles ki pe ekout mwan atraver latelevizyon e laradio. C'est la question que Dieu poz nou personnelman, me que Dieu poz nou antan ke pep Seselwa. Pandan sa seremoni lanmes, dezyenm levek katolik Port Victoria, Monsenyer Alain Harel, in fer son premye de nominasyon. In apwent Viker Zeneral Per Edwin Mathiot konman sanselye dyosez Port Victoria e Per Eric Léon konman nouvo Viker Zeneral. E zis pour en rapel ki taler, apre nouvel sports, nou pou annan en reportaz lo plan Monsenyer Harel e parkour ki'n fer ziska ler in vin levek Port Victoria. Kelly Mary Annette in ganny kouronnen Miss Seychelles 2020-2021. Sa ti dan konkour Miss Seychelles ki ti fer yer swar kot ICCS, en konkour ki'n organize par lasosyasyon Beauty Empowerment Seychelles. An tou, 11 kontestan in parade dan diferan labiyman, sa bann zenn fiy i aze 18 a 26 an. Moman pli for se ler zot ti parade dan zot kostim ki zot in fer zot menm avek bann materyo resiklaz e plant ki annan dan lanvironnman isi. Ganyan lenz kreativ i Gabriella Gontier avek son rob fer avek straw. Apre 11 mwan preparasyon, sa bann zenn fiy in kapab enterakte avek kanmarad e fer plizyer aktivite ki osi enkli kozri lo etik, lasante mantal, sansibilizasyon lo kanser, lekonomi ble, parmi lezot. Ki fer ki sa konkour pa'n zis enn ki montre labote, me plito ankadre bann zenn fiy dan plizyer laspe. Ler ti'n arive pour reponn kestyon, bokou kontestan ti paret en pe anba presyon, Me menm sa zot in sey zot mye pour reponn. When it comes to young women, I want them to know that they are all worth it. Whatever people tell them. Pri pour dezyenm prenses in al pour Elsia Françoise, kontestan nimero 11. Elsia i pli zenn parmi sa group, i annan 18 an. Pri pour premye prenses in al pour Shannon Henry, aze 26 an. E pri Miss Seychelles 2020 ti al pour Kelly Mary Annette, aze 24 an. Very emotional, mon santi mwan vreman happy. Mon war sa task i pa pou enn ki pou fasil, i pou enn ki pou vreman hectic akoz mon pe al ganny train pour al partisip dan Miss World, dan Miss Universe, e i pou en preparasyon en an. So mon pe mazinen ki i pou enn ki vreman entans, me selman avek determinasyon ek disiplin, mon pare. E si mon ganny menm team ki'n travay deryer mwan pour sa Miss Seychelles, I'm gonna do well. Akoz nou pa pe al partisip dan Miss World, nou pe al compete. And we're gonna compete. E mon proze i pour bann semi-orfelen, ki bann zanfan ki annan zis en paran. E mon deza fini kree mon fondasyon ki apel Milan's Hope Foundation in the honor of my late mother, ki i pou kree bann focus groups pour bann semi-orfelen, pour zot pa santi zot tousel apre ki zot paran in mor. So nou pou annan bann aktivite kot we will cater for their psychological well-being. Mon fyer ki mon'n met sa, ou kapab dir sa traze devan mwan e ki mon'n kapab akonpli li. E la ki mon'n gannyen, mon pou travay avek BES ansanm avek Miss Seychelles e dezyenm prenses pour nou fer tou bann proze ki nou annan dan lavenir. Mon santi mwan vreman kontan, mon vreman apresye bann dimoun osi ki'n ed mwan. E mon kapab dir mon overwhelmed. Sa ki'n pous mwan pour antre dan Miss Seychelles, se mon travay avek Caritas, mon war bokou keksoz ki pe arive dan Sesel, e pour mwan sa social cause, se en keksoz ki mon ti'n anvi aprofondir lo la. Menm si pa tou kontestan ki'n sorti avek en pri, sa bagaz ki zot in gannyen ava ed zot dan en lot fason. En lafyerte ki bann organizater in eksprimen. Nou vreman satisfe ki mannyer in ale. Nou en tim ki'n vreman travay dir ansanm pour nou met sa en spektak ozordi swar. E nou vreman satisfe osi avek results, parski nou ti dir depi o komansman pour dir the results can go anywhere. Tou fiy ki dan sa pageant ti annan sans pour ganny Miss Seychelles. Pour bann lezot fiy ki pa'n ganny nanryen ozordi swar, eski i fini lanmenm oubyen dan en lot lankadreman? Mwan, mon pou dir pa fini lanmenm, akoz mon pou toultan pran legzanp lo mwan, 2014 mon ti en kontestan, mon pa ti ganny nanryen, ozordi zour mon kapab dir mon'n achieve. So, tou sa kontestan lo sa stage, parey mon'n dir, tou dimoun, mazin zot non, zot figir pou sanze, me selman zot non pou reste. Miss Seychelles, akonpannyen ek le de prenses, i ekspekte reste aktiv dan bann aktivite lokal e osi enternasyonal e epanouir konman bann zenn fiy dan lasosyete. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal e Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter in eksprim zot dezapwentman lo kondisyon lenfrastriktir kot serten biro ladministrasyon distrik e sant kominoter dan rezyon Lesmaye ki zot ti vizite yer apremidi. Sa ti pandan komansman en seri vizit konzwent ki zot ti fer ansanm pour zot osi vwar ki mannyer zot kapab pli byen kordin zot travay pour donn en meyer servis piblik. An tou, le de minis ti vizit senk biro ladministrasyon distrik. Premye biro ladministrasyon distrik ki Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, e Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, ti vizite ansanm, ti Anse Royale. Sa de minis ti vin vwar leta sa batiman an zeneral, bann lofis ki pe ganny servi pour donn servis piblik e lezot fasilite. When a place has not been maintained, it's just dirt. Pour nanryen, se tou. Zot ti apre al vizit biro ladministrasyon distrik Au Cap, Anse aux Pins, Pointe Larue e Cascade. Minis Hoareau i dir dan son vizit in konstate ki lenfrastriktir en kantite sa bann biro ladministrasyon distrik pa'n ganny byen mentenir. Zot enfrastriktir in ganny bokou neglize. E zot pa'n ganny sa renovasyon ki zot in devret ganny fer. Parey la nou pe debout La Cascade, en community center in brile depi 2014 e ziska ozordi nanryen pa ankor ganny fer. Alor, bann keksoz koumsa i dezapwentman en pe, me selman Nou'n vwar i annan serten DA's offices ki, parey nou'n sorti Pointe Larue, ou vwar zot in fek fini pas dan en renovasyon, zot keksoz i an ord, sa DA i pe okip son landrwa byen. Akoz ou vwar, ler ou maintain en landrwa regilyerman, i pa vin tro ser pour ou fer renovasyon. Me ler ou les li delapide, delapide, delapide. Prezan ler ou pou al rod en bidze pour ou vin fer sa renovasyon lo sa lanpler ki prezan i bezwen. La kot nou pou war nou bezwen en pli gro bidze. Alor mon krwar, moving forward, nou bezwen pran en responsabilite, renouvle, zis fer bann pti maintenance lo sa bann building, en fason ki pa bezwen ariv dan sa bann leta ki nou'n vwar serten ozordi. Sa de minis ek son delegasyon ti osi vwar landrwa dan bann batiman kot bann manm Lasanble Nasyonal i kapab etabli zot biro. Bann biro ladministrasyon distrik, parey tou lezot dan pei, i ofer servis laplikasyon lasistans byennet sosyal par Lazans Proteksyon Sosyal, servis sosyal ofer par Zafer Lafanmir e Servis Sosyal, lenspeksyon e lanrezistreman lo rezis elektoral, e osi progranm donn konsey e progranm animasyon fer par Konsey Lazenes. Mon kontan nou'n fer sa vizit avek local government, akoz nou'n vwar ki mannyer sa bann servis i konplimant byen kanmarad e ki mannyer i vin ansanm. Se enportan pour nou fer sa vizit ozordi, akoz i annan bann relocation ki ti posibleman kapab arive. Me ler ou pe koz lo email oubyen ou pe koz lo telefonn, avek ler ou war, i konpletman diferan. So pour nou war e travay ansanm, de minister pour montre ki mannyer nou kapab annan solisyon, rather than war problenm, it's been fantastic. E nou'n vwar osi ki mannyer bann louvraz i konplimant byen kanmarad. So ozordi in vin a very fruitful visit, kot nou'n fini annan solisyon, preski tou bann lazans ki vin ansanm, menm lo kote local government, ki si DA, ki si MNA, nou'n vwar ki mannyer i pou vin byen ansanm in terms of si i annan relocation, me osi ki mannyer servis osi vin byen ansanm. Lo sa vizit, sa de minis ti akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William Melanie, e osi bann administrater distrik. Sa vizit i konmansman en seri vizit ki sa de minis pe fer konzwentman dan bann biro DA dan lezot rezyon atraver pei. Trwa etidyan Seselwa in resaman resevwar zot degre liniversite atraver internet, sa ti apre ki de ladan in fini letid isi, menm akoz COVID-19. Labitid, bann etidyan i retourn kot zot lenstitisyon kot zot ti etidye pour al pran zot sertifika pour demontre ki zot in konplet zot letid avek sikse. Me pour sa trwa zenn Seselwa, seremoni pa ti parey lezot. Andy Morel, Angela Valmont e Elvis Alphonse ti resevwar zot premye degre dan zestyon ledikasyon atraver internet. Sa kot lofis ANHRD, dan prezans serten manm fanmir e sef egzekitiv ANHRD, Nadia Lorico. Zot ti ganny zot premye degre apre 2 an letid avek Liniversite Botswana. Touletrwa etidyan ti konmans sa degre ansanm Botswana 2 an pase, me akoz risk COVID-19, tou dernyerman, de parmi zot, Andy e Elvis, ti deside retourn Sesel pour vin fini zot letid. Letid, lo konmansman, ti a la son normal li. Me selman ler COVID in arive, nou bezwen pran serten desizyon. Serten nou bann koleg, nou'n desann Sesel. E ler nou'n desann Sesel, nou'n bezwen swiv bann laklas online. E ler nou'n swiv laklas online, i pa'n fasil. I annan bann challenge, par egzanp, akse avek internet, li menm li kit en pe slow pour nou kapab swiv bann laklas. Me selman, avek nou koleg ki ti reste deryer, nou'n kapab liaise avek bann professors pour nou kapab fer nou laklas lo Zoom, apre menm bann lezot platform. Andy li ti aprann atraver sa seremoni lo internet ki in ganny pri prestizye Dean's Award pour son rezilta ekselan. Dean's Award i vin konman en sirpriz akoz dan 2500 zanfan, ler mon pe konpar nou lalis, bann ki ti pe etidye dan ledikasyon li menm, i en bon pe zot osi. E i en pri vreman prestizye ki mon kontan, mon nou kapab sorti above the rest. Andy, an se moman, i ansenyan kot lekol segonder Plaisance. E son koleg Elvis, li, i Studies Coordinator pour matematik e lasyans lekol primer Anse Boileau. Angela Valmont, ti lot Seselwa ki ti pe fer son letid premye degre dan zestyon ledikasyon ansanm avek Andy e Elvis Botswana. Me li, i ti vwar li pri laba e pa'n kapab desann. Retourn zour eleksyon an le 23. But however, mon ti'n fini mon studies depi an Zilyet, early July. Me mon war mwan dan sitiasyon kot mon stranded in Botswana. Mon pa'n retournen. During semester break, mwan ek mon koleg, nou ti'n al Victoria Falls. So, ler nou'n retournen, nou'n war pour dir mon bann koleg, which deside pour zot al Sesel akoz zot ti annan en pe lafreyer. Le trwa ansenyan i aprezan santi zot pli kalifye e annan bokou plis bagaz pour diriz zot laklas, osi byen ki lekip ansenyan ki zot travay avek. Lasanble Nasyonal i repran son travay demen. Lo progranm i annan kestyon pour plizyer minis. Sa i minis pour Tourizm e Zafer Etranzer, Lanplwa e Zafer Sosyal e osi Vis Prezidan ki annan portfey Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, ICT. I osi annan en prozedlwa Immovable Property Tax e osi kat mosyon. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal i repran son sesyon travay demen. Premye de sesyon pou fer apartir 9 er ek 11 er bomaten, i ekspekte sesyon an prive. Sesyon piblik, dapre progranm, i ekspekte apartir 1 er apremidi. Laverite, konfyans e latransparans i tenm lazournen pour lalit kont koripsyon ki tonm le 9 Desanm. Transparency Initiative Seychelles in dir dan en mesaz pour sa lokazyon ki Sesel, koripsyon in les plizyer milye dimoun deryer. Sa i enkli keksoz parey non lo lalis pour later, bann manman fatige lo bus stop, bann zanfan ki pe grandi tousel akoz fanmir kase par depandans. Sepandan, sa prezidis i pa ganny partaze egalman e koripsyon in les nou endiferan anver lezot. Transparency Initiative Seychelles in pas en gran parti sa bann dernyen lannen pour devlop bann materyo edikatif pour fer sir ki tou Seselwa i angaz zot dan konstriksyon en pei ki pa koronpi, kot nou kapab dir nou pe avans dan lentegrite. E lentegrite pa les okenn plas kot okenn pratik koronpi i ganny tolere ou kritike. Pandan ki nou zwenn avek larestan manm lakominote enternasyonal pour anbras rev en monn non koronpi, Transparency Initiative Seychelles i dir ki i angaz li ankor enn fwa an faver pep Seselwa e determinasyon pour pled pour en Sesel san koripsyon. Annou prezan revwar bann gran tit sa bilten. Dyosez Port Victoria in ganny son nouvo levek, Monsenyer Alain Harel, ozordi, le 8 Desanm, ki lafet Imakile Konsepsyon, patronn dyosez. I enportan ki bann biro ladministrasyon distrik i ganny byen mentenir e kapab pli byen kordin servis ki zot ofer. Sa i pwennvi de minis ki'n konmans en seri vizit kot bann biro ladministrasyon distrik atraver pei. Kelly Mary Annette in ganny kouronnen Miss Seychelles 2020-2021. Mersi pour ki'n swiv bilten e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.